Mankha, chwng jotono mano. Chwng saimano Kaitor rwmani, Kaitor rwya khe abo kaham. Chwng bumkhamung nugwi maya, Kaitor rwmani sokat wngkha chwng joto nukhungo manwi mano, nugwibo mano, oboni bwthaile chwng abo Kaitor hamari khlaima se. A jorao chwng Kaitor hamari khlaimani no saimana nangnai, Kaitor chwngno hamari khlaikha, khlai tongmani no chwng saimana nangnai, chwng Kaitorno hambai ma rwna nangnai. Bwskango chwng Kaitorno surima sana nangnai, Kaitorno chwng hambai ma rwna nangnai, Kaitorno ma rwna nangnai. Chini chwng kaisa Kaitorni bwsa khe, Kaitorni chwng kaisa Christian khe chwng Kaitorno chwng puilano hambai ma rwna nangnai. Amo Lobmung 103 o sao, o ani langma, tamo, o ani langma Subraino hambai rwdi, bo kaham khlaima rokno ta pokdi hwnna. Abo chwng Bible o srai srai khe mano. O ani langma Subraino hambai rwdi, bo kaham khlaima rokno ta pokdi. Hwnkhe tini chwng tini ano chwng jotono no o nukhung wngthung, Kaitor no hamba kaham tonmani, chini sak kaham tonmani, bwsa bai gana khe tonmani, chwng kwrak kwrajwk bai, takhuk bukhuk bai kaham kwrwng khe tongmani, belai chwng Kaitorno hambai ma rwthai kwlaio. Chwng samung nungmani biyal wngya oi, jorao Kaitor chwngno chwng uansukjakya ni, uansukjakya, aboni slai phano kaham kaham chamung chini kwrak kwrajwk bisingtwi, saini bisingtwi, takhuk bising bukhuk bisingtwi sokphaimani no chwng Kaitorno belai hambai rwthai kwlaio. Ang tini oro Kaitorni kokma sanai ang uansuknai. Kaitor obo hai kheno chongwi tono borokno. Kaitorno belai khe hambai ma rwthai, nini kaham khlaima rokno, nini nono kaham naikhwlai twi tonma rokno, nono twi tonma rokno Kaitorno belai chwng hambai ma rwthai kwlaio, Kaitorno tongnani kokya. Hwnkhe kaisa kok ang sana muchungo muitu mano. Hambai sabo rwi maya, hambai bo borok hambai, Kaitorno hambai rwi maya, ang kisa sai khna rwno. Abo khe chwng nugo Luk 7 chapter 12 ni verses 13 o nugo. Sabo oro gwnang khoroksa tongo. Do, o belai chwng saimano nango, gwnang khoroksa. Bo o bisio belai khe mai mankha, rang bo mankha. Chwng sakhe bo kendro jakha mai manmani kono sa. Belai kheno mai kwbang mankha. Bo uanajakha. Takhwlai khe o mai no ang boro tong sinai. Do. Chwng hambai rwna mani kono kisa sa omono kokborok samani se. O takhwlai khe o mai no kwbangma boro tong sinai. Bo uanajakha. Uanajak uanajak bo. Tini ang takhwlai chini mai nok, bai chini mai nok no ang ma pholok sinai hinwi bo phologwi tangkha. Aro no bini kaisa tongo, bo Kaitorno pokjak. Bo obo hai sai tongphuru no Kaitor bokha uansugo. Takhwlai mai no cha cha bai khe no chwng no cha cha tei no chwng di bo uansugwi tongo. A jora no, a dino no bo wngkha langma bai pai thangkha. Kaitorno hambai rwkha khe bo langma bolongma manwi bini mairokno bo chaui bini sukthai bini rik chongwi tong khamu. Mane Kaitorno chwng hambai rwna nango chini langmao. Aboni bagwino Jisuno beluk phuru bono Jisuno horno rwdi rwdi slam chadi hinwi Soitan sao. Jisu tamo sako? Elembago kok tongo sao Jisu. Borok ruti bai simi thangwi manya, Kaitorni elembakni khukni kok bai se thangwi thung. Tamoni chini langmao rang ri phainai se kwthang tongkhai, dalan kaham phainai, gari phainai, kintu thangwi tongnai hwnkhe Kaitorni kok sara chwng thangwi maya. Chwng tini buma bupha ta wngnai. Rang bai ri bai sini bwsano kokhor swnam manglak. Kintu Solomon hai giyan siyan swnamna hwnkhe Kaitorni elembakni kokthai bai se chwng nuknai. Hingkhe omono bo hambai rwna siliya. Elembago sao, o ani langma Subraino hambai rwdi. Abo paikhe chwng hambai ma rwna nangnai. Hambai Kaitorno ma rwna nangnai. Hambai rwnani siya hingkhe chwng tei khoroksa.